Pozdrav ljudi, evo imam jedne tužne vijesti za vas. Moram uzeti malo pauzu od YouTube-a jer moram se usredotočiti samo na pizzeriju. Ne mogu ni pričati, mrtav sam od prošlog tjedna. Povećala nam se prodaja jako i vjerujem da na kraju ove godine ili početak sljedeće ćemo proširiti posao, baš ćemo idemo all in još malo. Sad ćemo još gledati 1-2 mjeseca da li će ostati ovako prodaja. Kažem, skočilo je jako i mrtav sam ja. Imam pomoćnicu još jednu sad, tako da širi se posao. Nemam ja više energije kao prije, mentalne energije, tako da moram se samo na ovo usredotočiti. Ne mogu i YouTube i ovo, znaš, jer kad ne snimam YouTube, mislim o YouTube-u, znaš, nisam stavio video ovo trebam snimiti, ovo želim editirati, znaš, i onda previše mi oduzima energije. Malo ćemo samo napraviti pauzu, ja ću vama probati snimiti kad stignem, ali eto, za sad je tako. Mislim što je dobra stvar da posao raste, da ćemo najvjerojatnije otvoriti jednu pravu pizzeriju. Sad razmišljamo kako, da li ćemo neki kontejner pa ga preurediti, ne znam, sad sve istražujemo kako šta. Uglavnom kupujem evo za tjedan dana, 2 tjedna novi mikser i tako, jer baš kreće ovaj. To sam samo htio reći. Hvala svima što gledate, kažem, znate da ja baš obožavam snimati te videe, evo snimam ih 5 godina sad. Tako da, mala stanka i čak sam pobrisao sa mobitela sve socijalne mreže, ne želim uopće da me ništa ometa, mora se skroz fokusirati na ovo sad, kažem, samo gas. Hvala ljudi svima, evo cure ulaze, igrale su se vani. Cure, ne znam da li ih vidite. Ej Maja, jel možeš? Imali su piknik vani, tako da, eto, jedan mali kratki video samo da vas pozdravim. Fabiola eno radi tamo, ma idem neka vas i ona pozdravi. Jer neće nas sad biti jedno vrijeme. Čekaj, evo krenut ću vam. Fabiola, can you just say hello for YouTube? And I stop the video. Hey. Evo Fabiola radi u svom uredu. I told them I'm gonna make a little break. Yeah, we have to. Because of the project. Yeah. Dobro. Kažem, naravno da ću snimiti sve kad bude sve gotovo, sve spremno. Ali eto. Malo sam tužan, vidim da sam tužan što kod da se pozdravljam s vama, ali kažem, samo jedna pauzica pa ćemo nastaviti. Dobro, hvala ljudi, moramo se spremati, idemo na trening. Pozdrav svima iz Meksika, vidimo se.